Hola chicos, ¿cómo les va? Mi nombre es Sabina y soy profesora de música y quiero a través de este video compartir con ustedes una canción que a mí me gusta mucho. Es una canción que se llama Vengan a ver mi granja. En esta canción lo que tenemos que hacer es imitar sonidos de animales utilizando solamente nuestra voz. Y acá yo tengo unos asistentes. Vamos a hacer una pequeña práctica primero. Por ejemplo, ¿a quién tengo por acá? Sí, al chancho. A ver, me parece escuchar a algunos que están empezando a hacer el sonido del chancho. Hay dos maneras de hacerlo. Algunos hacen oin, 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 y otros hacen cosa que me causa mucha gracia, pero queda muy bien también. También tenemos acá a otro asistente que me busqué, que es el señor Pato. Muy bien. Y a ver, ¿cómo hacen los patos? Cuac, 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 cuac. Muy bien. Y ahora, por último, tenemos a la vaca. La señora vaca. Muy bien, ¿cómo hace? Mu. Muy bien, con esta canción vamos a intentar repetir los sonidos de diferentes animales, no solamente los que yo les mostré. Vamos a ver si podemos hacer algunos más. ¿Les parece que me pueden acompañar con unos aplausos? Si están en casa con papá, con mamá, con los hermanitos, pueden participar toda la familia también, ¿sí? Bueno, vamos a comenzar y dice así. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Hay una vaca que hace así. Hay una vaca que hace así. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Así. Hay una oveja que hace así. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Hay un burro que hace así. Hay un burro que hace así. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Hay un pato que hace así. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Hay un pato que hace así. Cuac, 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 cuac. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. ¿Cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! Hay un gallo que hace así. ¡Kikiriki! Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Están todos los chicos por ahí. Hola. Están todos los chicos por ahí. Hola. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Están todos los padres por ahí. Papás. Hola. Están todos los padres por ahí. Hola. Vengan a ver mi granja, vengan todos. Vengan a ver mi granja que es hermosa. Obviamente ustedes pueden seguir nombrando muchos más animales y hacer más divertido el juego. Pueden hacerlo en familia, pueden hacer dibujos de los animales y cuando nombren a cada animal, cada uno levanta la imagen que le tocó
y así pueden hacer un montón de juegos que hagan más divertida y más llevadera esta cuarentena. Bueno, les mando un beso y será hasta la próxima clase.